Kapangni takutay bukuksong noro jotono lamsogo ani lama morok channel lo tini hai norni buskango faikya tamuni bagi hingga o agostal belai keno sini thani o khatong khajani sal seng kaisa 9 agosto seng tamo palakya hingga apru seng palakya indigenous sal ba ko hani kesam besarokni bororokni sal hingga abuna tini seng tamo salakya hingga aro seng sini je tipra saroni hukumurokno bahagya naraknai aborokno tino bahagya hamkrayangnai aborokno tino salakya gatai kaisa seng 15 August sengka apru seng tamono tini seng palilakya hingga seng aro sini je Bharat ha English rokni yakni yokmani abuna tini seng palilakya ke abo sini thani balai khano kaisa khabasanai tamoni bagai hingga bisi neira mane 200 বছর 200 years boroni tolao seng kelai tongkha sugyangi tongkha satokjagi tongkha apruban suisi maya seng je o English rok ase fan gonang sinai nugnai rokni yakni seng yogoi tamano haipana seng yokha gabon bagini obono balai khano bororo palai lekha khatong khajan bisingtino gama hake seng tebo sini thani tebo kotor abongkha je 19 August abo sini Bubagra kotor abo Maharaja sing jago Bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debormani Asema sal bongkha 117 years ba bisi sara sisini bisi kakhabo gaseng omorongno nukhaseng tamo sinbakha tamo phai seng je Bubagra ni bosong ginai seng busu kongsuknani ko sin kha busu kwarnani ko sing busu kha dream kotor wan seng kotor wan suknai kotor imang nuknai hayang tamoni bagi ke Bubagra ni samungno nai di seng je oro tabo bo busu sekang bo kaisa oro Maharaja Bir Bikram College rohni khulok lang thangka bini jora si bini wan sumung busu kotor busuk si bo Europe hai jaga tabo se bororo as thangmaya na America hai jaga rogo Hitler songbai malai phekya Europe guri winai geseng bo busuk sinai busuk se bo gereng wansu gereng si gereng geseng abono ni thani seng tamo serna klai hingga ge seng kesen ya sini kha kebel nani ko gya kha belya wini seng tabo bini bosong seng ge Bubagra no songai Bubagra ni thei tongmani bagai nai sini je mindset u kwa wa tongte no kwa ni hai khai thangma hai je toling business e bo tamkha tok bai pusi jagai tok ma tok hai business chilia be nani try khaili apti hang thanga tamoni bagai ke asu bisi seng hairo wan sukliya palai phurke palai layo palai ma boseng bisi busu balogya ko sini Bubagra rok ni lai bu marok se kamai tongbai mani ke abon baginai seng bo haino Bubagra ni bosong marok seng pok ma hang thaka Bubagra ni seng sasa lai bu marok nugui tong phona aboro kuthai hang thaka sini ma kolom gabon baginai phaidi tabo je mani je agi sini kha sikoni phun tongkha sini imang khosori phun tongkha hangke tabo seng tini hai jorao kaisa sak no sini bakhano seng wan suginai mano je Bubagra kotor se sini bosong bini theise ani sago tongo ga angke tamo mayang nai hake seng sak no seng tisanani jora sini mind no seng sini bakhano seng kwar khani jora seng imang kotor nuginai samung kotor khanyani o wan sung tubuna nangkha abon bagi sini Bubagra belai keno rongna hamjago abon bagi ne nangje sapano seng serngoi tongdi sini je o jora bai khapi wini teo ma serengnai serengmani thakangke jaya seng abon bagi ne jora bai baksana nang sak no serengi mati sanai geseng belai keno seler ma kasuo o seler ma rongno khibi winai seng ma basa sinai geseng samung rogo basi usu hono o samung ke lasima singsa o samung ke belai sikon o samung ke musangge haironggo tamoni bagai ke samung no
tamka samung ka hamseng na nangnai haimya samung tei jeng Asia tei aboni bagise dakti no America hai jaga rogo hingke 14 years rong simino buma bufa rog ni arni rangnai ya borok sak se ma ajiu ama ke jeng bo umor ni logi bo podre pod ke srengine ajiu nai sabu basana nangnai nokhong no bo tisana nangnai tei jeng dofa no bo chubana nangnai ama ke no nung bo kasanai nokhong kasanai dofa bo kasai manai ama ke jotto no khawan sugui jeng kha jigoni thangka kha tui thangka hingke kebo abono tisai maya nung thujak no sosai mano phiaba kha thuike hingke abono sosai manai kri abono nung no ma sosanai tabu nini hawo no kwbang ma phatani borok phaibo nini aro job segui tongo tamoni bagi hingke bini bwkhani phanbai hingke baksa baniya khai tongo tamoni bagi hingke bo bwkhani phanbai ke nai hingke bini mungsa swkrui bini na ha oroni na bini dofa oroni na bini laibuma tongo hingke seng sini je Bubagra ni bosong ni borok oroni je tiprasa rok bini le ha bo oroni no seng tabu kisa hawo khosori phan tonga haibo no sinto laibuma tongo hingke sini je nin no nung no ma tisanai nung ni je no ma kasanai sini Bubagra ni thui tong bole aboni bagi nai nini aro bo a talent tongo nini aro bo a phang tongo tam ke seng abono sosana se nangnai nini bwkhawo je thui tongmani elem thui tongmani je rest nai tongmani je rungmani je nini bwkhawo je kotor imang tongmani aborok thui tongmano tabo ma tisanai ma sosanai ama ke sosawi nai jeng kaisa Bubagra ni bosong jeng sasa bosong khlainai jeng sini thinang no tisai mano aboni bagi sabro nangke nungbo ma basanai bobo ma basanai bobo swmai ma tangnai ang tai sak no chikon ke wansukliya ang tai kha baliya ang tai seleliya ang tabo khoroksa Bubagra bir bikram ni ni bosong ang o hani bwsa ani ang bo khoroksa hodabo jengnani phan ani bo tongo ang bo khoroksa laibuma swnamui mano ama hake kha warui khawo swmai tangui ma basana nangsinai gabo hake no norok joto no basadi tamoni bagi hingke samung kaham khaitani o kwbangma kebangma phaio a kebangma nung khlai thangka abor bebang norjagui thangnai jeng hono omo kebang obo kebang a kebangma rok no jeng bwkhatui yawi nai sini je manmani jeng je samung khaimani aro jeng focus ma khainai hingke nung bo khorsa Bubagra ni bosong hake no nung pohori mane Bubagra thui thangka haiponi bini laibuma jeng sasa bini pohor jeng sasa tongo hingke nung bo asai phaimani haina maganang ta thuidi chugyangui ta thuidi nini thani bo Bubagra ni thui tongo nung o hani bwsa gorong bwsa hingke nini thani bo kwbangma gorong tongo abono tabo sosana simise tei swmai tangui basana simise hingke joto no swmai tangui basadi tei sak basadi tei dofa no bo tisadi tangke nung buino tisaka hingke buibo no tisanai tamke khoroksa simi tongui maya jeng selfish wngkha hingke jeng aro no kwchai tongo ke selfish wngyawi jeng khoroksa tei khoroksa tisana nango khoroksa tei khoroksa hamjaklaina nango nakarlaina nango chubalaina nango haike je yagromui khoroksa tei khoroksa kasai mano tamoni bagi ke pal no sal hunjago sachu hingka hingke nung jesa samung pon khaimaya hingke jeng omo hai bwkha khoroksa tei khoroksa chubalaina ni agini hingke bwsuk sini indigenous ni kok sana thangtini abono muitu mano je jeng je indigenous sal ni palai laikha sini agini borok bahai tongmani belai maya gwnang agi huk khlailaiyo manui mano bwthai mano bagi chalayo kuthungui chalayo berailaiyo omo hake hamjaklai tongo jeng asuk ke sini o dofa ni borok no hamjaknai kubun dofa no porjonto se baksa no dormo dada baksa no hingke nijini bwsa hake pusio baksa nijini bufa hake pusio omo hake pusioi nai nogo jaga rui phainai borok phiaba jeng tabo tamo swrungka hingke jeng sini tongmung chamung hamjakma rok no jeng khibirwkha sini thani naslima bangkha sini thani o borok no thokainani je bangui thangsio sini thani o adultery rok bangui thangka tei nesha bangui thangka agi rok swang nongo phiaba borok
mami mai ni kaham suak nang abo sak kaham bo khayo abo bai bolo wa wala ya bu bola ya adultari bo ya tabu tam suak mai kham nang layo ke masala yo je nang lai masala yo kobor sala yi sikli ro je entertain khaimai na ako gya je suak ro nang nai khorksang bihi bete khorksa busai masala kya loga hamja la kya bihi busa khari thangka yakare khala kya ologa busarang ni birima bihi ni birima busani birima bolong ka tamkha busa se butharka ge busa buthari tamkha haimani ba haimare jang manai bile alonga ma thangka sakri ni kokha gara bosmi bermaria birmania bini loge bini nukhuni birma chini dofani lasima singsa dofani haimyang ri thango abon bagi sing o jora o husbong na nangnai bobo kaham bobo hamya abon ti bo sing huske tong na nangnai ge kaham ke khlai ke kaham manai haimya khlai ke haimya manai abon bagi kaham no khlai di tai khalok di tai smai tang di ang khoroksa koto rongnai jesa samungpuna ang khlai ne ang sakhi ngai bubugra ni bosong nai ketini bagi asuk no jotona hambai